Eich cyfrinair yw'r llinell amddiffyn gyntaf wrth ddiogelu eich gwybodaeth ar-lein, ond beth fydd yn digwydd os caiff y cyfrinair hwnnw ei ddwyn? Mae rhan fwyaf o wefannau bellach yn darparu haen amddiffyn eilaidd ar gyfer eich cyfrif ar-lein. Mae proses ddilysu 2 ffactor, sydd hefyd yn cael ei hadnabod fel proses ddilysu aml ffactor neu broses gadarnhau 2 gam, yn cyflwyno ail haen ddiogelwch ar gyfer eich cyfrinair. Mae rai ffyrdd y gall y broses ddilysu 2 ffactor weithio, a rwy'n chi deipio eich enw ddefnyddiwr a'ch cyfrinair, gallwch naill ai ddefnyddio app Authenticator ar eich ffôn symudol i greu cod diogelwch, neu gellir anfon un atoch drwy neges destun neu e-bost. Ar ôl i chi deipio'r cod hwn, cewch fynediad i'r cyfrif. Gall galluogi proses ddilysu 2 ffactor fod yn wahanol i bob cyfrif, ond byddwch yn dod o hyd i'r opsiwn yn gosodiadau ac fel arfer yn diogelwch, mewn gofnodi neu preifatrwydd. Gallwch ddod o hyd i wybodaeth yn hawdd ar-lein am sut i alluogi hyn ar gyfer gwefannau penodol, ond cofiwch bod modd defnyddio'r broses ddilysu 2 ffactor am ddim ac ni ddylai neb ofyn am dal mwyn gwneud hyn. Mae'r broses ddilysu 2 ffactor yn gam pwysig wrth gynyddu diogelwch eich cyfrif ar-lein yn sylweddol,